Ia video-oni an·ching a·bachenge class 10-ni mathematics-ko serially solve ka·anggen. Chapter 1-oni last chapter-ona. Dakeming mijani anga tariatnade chanchiachim indiba NCERT mathematics-ko jakkalgenchimoba Meghalaya edition ba Meghalaya dingtangmancha kitap tarigen inani gimin. Haida on·tisarang dingtange tarinaba donga nimina tariatjaha, indiba da·o Meghalayani textbook-ko nisusani ja·manara on·tisaba dingtangja, ian NCERT-ni problem ba gimikan contents gimikan apsan ong·aia, nigimin da·ode ia NCERT-ni textbook PDF file-de ango chu·gimik donga, nigimin da·ode anga iako skiatangenok joljol. Mingsaba dingtangja, iani chapter aro exercise aro iano sea gimikan uan bye bye ong·aia, NCERT textbook-ming. Emboss edition ong·genchimoba uan iakon ja·rike apsan uan xerox copy dake tariaia. Ode ia chapter 1-de real numbers, ia class 10-ni first chapter. Imna ino ia gimikan textbook. Ode real number-ni giminde talatna nangjohakon. Real number-ni giminde anga number system-ni gimin tarimingna ge·sa video upload ka·gimin donga. Uno anga details-ko skiaha, maiko real number mingachim, iani giminde talatna nangjoha gita nikenga. Ino anga natural number, whole number, integer, dake rational number, irrational number, complex number, imaginary number, ia gimikni gimin an talataha. Ma·sija ong·ode niaibo anga link-ko description-o on·ataina. Ia real number maichim iko ma·sija ong·ode. Number system-o anga details skiemina ge·sa video tarie upload ka·jok. Da·ode iani exercise-ko an·ching joljol ka·skana. Na·simang PDF file nanga ong·ode official website-niko download ka·aibo. Aro class 10-nasan ong·ja, 9 aro 8-naba skiatgen anga joljol, maina textbook ango donga iano. Ia exercise 1.1, real number-ni skanggipa ia problem-ko an·ching solve ka·chengna. Ode iano anga tarie dongimin donga. Iko solve ka·angskagen da·ode. Exercise 1.1. Da·ode ino express each numbers as a product of its prime factors. Da·ode ia on·sogimin number-rangko prime factor-o seskabo ine aganenga. Product of prime factors. Prime factor-ni product-ko see matchotatbona ia on·sogimin number-rangko ne. Da·ode maike ka·genchim iachi niena. Ia number 1-ko dal·de ka·angen. Ge·sa video-de number 1-ko ka·aina. Ia question number 1. Express each number as a product of its prime factors. Ia number-rangko prime factor-ni form-o see donna gita aganenga. Iade maike segenchim. Ia first number-ko nirikbo. Video ro·a ro·jani kri ka·aina. Ro·a ong·ode number 1, 2-ko ka·eba matchotaina. Imina ro·ja ong·ode number 3, 4, 5-koba joljol ka·ataina. Iade number 1, 40. Number 1-ni solution ne. Iade 140. Da·ode uni prime factors-kora maike am·genchim. Factor am·nade gimikan changgen 140. Indike am·aibo. Ka·sine ka·e mesokatna. Da·ode 140-de even number. Nigimin 2-chi man·aigen. Pangnan even number-rangko an·ching 2-chi am·na man·aia. Da·ode maike am·genchim. Iano 14 nikenga. 2 chang 7, 14. Mane ino 0, 0. Aro apsan daken, ia 70-ba even number, nigimin 2-chi. 2 chang bata ong·ode 70 ong·gen, 35 mo. Gine. Da·ode, ia 35-de even number ong·jaha, odd number, nigimin ikode 2-chide man·jawaha. Da·ode, maichi man·gen, hisape nibo. Da·ode, 5-chi man·gen, ine ma·sigen an·ching iko, 5 chang 7, 35. Da·ode, 140-kora maike sena man·genok. 2 chang 2 chang 5 chang 7. Da·ode maike sena man·gen. Maike sena man·genok. Therefore, 140 equals to maike sena man·gen. Ia factors-ko multiply ka·gipaiba gimikkon ne. Da·ode 2 into 2 into 5 into 7. Ia 2 into 2 into 5 into 7. Da·ode iko maike sena man·genok. 2 into 2-kode 2 square dake sebojok. 2 square. Nibo ia 2 ge·gni. 2 into 2 nigimin ino 2 square ong·aha. Da·ode iano 5 donga. Into 5 into 7. Iarangan prime factors of 140. 140-ni prime factors-ara 2 square into 5 into 7. Ian ong·aha answer. Da·ode 156, number 2. Iako ka·angskana. Da·ode number 2-ko joljol ka·ana, 156, number 2. Iano number 2-ko ka·ana, 156. Ini prime factors-ko am·na aganenga, solution. Chona class-rangni class 4, 5, 6-rangni maths dakaia, a·bachengani gimin class 10 ong·genchimoba ong·man, indiba ja·mano rakritkangen. Da·ode 156-ni factor-ko am·boha. Da·ode 156-de even number, uni gimin chiko 2-chi man·aigen. Da·ode meke am·genchim. Ia 15 donga. 2 chang 7. Ong·ode 14 ong·gen. Iano 14. Indiba iano 15. 1 gitchakbaming. Ia 6 ming 16 ong·genok. Uni gimin 2 chang 8-de 16. Apsan dake ia 78-ban even number, 2-chi man·kugen. Oke. Da·ode 78-o 2-ra baita ong·gen, 2 chang 3, 6. Iano 1 gitchaa. 18 ong·gen, 2 chang 9, 18. Da·ode 39-de odd number, uni gimin ikode 2-chi man·jajok. Da·ode icho 3-chi man·gen. 3 chang 1, ia 3, 3 chang 3, 9. 3 chang 13, 39. Ian ong·aha. Ina gride 13-de prime number, ini factor-de 13 aro 1 sa·an. Uni gimin ikode further factorize ka·na man·jawaha. Ka·na skang ong·ode indake man·gen, 13 chang 1. Iko ka·ede lap dongja. Indiba ka·e mesokotasan ong·aihane. Da·ode 156-ko maikisane man·gen. 2 chang 2 chang 3 chang 13. 2 chang 2 chang 3 chang 13. Da·ode iko maikisane man·genok. 2 into 2-kode 2 square into ia 3 donga into ia 13 donga. Ian ong·aha prime factorization of 156. Ia 156 ba 156-ni prime factors-ara 2 square into 3 into 13. Ian ong·aha answer number 2-ni. Da·ode number 3. Number 3 ong·aha 3825. Number gittamkoba ka·angskana. 3825. Ong·ama nina kosakchi doange. 3825. Da·oni prime factors-ko am·bo ine aganenga. Da·ode maike am·genchim. Nirikabo apsan dake, iniba mamung dingtangani dongja. Da·ode solution. Da·si ka·baenga gitan apsan ka·na man·aigen. Ia number dal·ani gimin rakgen ine chanchinebe, indiba rakjawa. Apsan dake ka·angaibo. 38. 25. Ini factors-ko am·bo. Da·ode last-gipako nibo. Ia last-gipa pangnan 0 aro 5 ong·a ong·ode, uade 5-chi sualna man·gipa number ba 5-ni multiples ine ma·sirangbo pangnan. Last-o donggipa digit 5 ba 0 ong·a ong·ode, iakode 5-chi man·gen ine chanchibo pangnan. 2-chide mamung saloba man·jawa, 3-chi man·naba donga, indiba 5-chide man·telgen ine ma·sibo, last-o 5 ba 0 donga ong·ode ne. Da·ode iko 5-chi ka·gen an·ching ne. Iko 5-chi ong·gijaba 3-chiba man·genchim, indiba 5-chi ka·e mesokjaengen. Maini gimin 5-chi ka·e mesokenga, last-o 5 dongani gimin altu bate na·song exam-o target ka·na man·a gita. Indiba iko 3-chiba man·genchim ne. Tango 3-rang nabanaba donga, indiba iko anga 5-chi ka·e mesokjaenga. Da·ode nibo, 38. 38-ode 5 chang 7 ong·gen. 5 chang 7, 35. Ino 3 gitchaa. 35 sa·an, 5 chang 7-de. Indiba 38. Uni gimin ino 3 gitchaa. 3 aro 2, 32. Da·ode 5 chang 6, 30. Inode 32, 2 gitchaa. Uni gimin ia 25 dongkuenga ia. Da·ode 5 chang 5, 25. Da·ode ia last-o 5 ong·tenga. Iade aro 5-chin man·taigen ikode. Da·ode maike ka·genok ia 7 donga, 7-de 5-na batbata. Da·ode 5 chang 1, 5. Ino 2 gitchaa. Ino 26 ong·genok ia 2 gitchakgipaming. Da·ode 5 chang 5, 25. Indiba 26. 1 gitchaa. Da·ode ino 15 ong·gen 1 gitchakgipaming. Da·ode 5 chang 3, 15. Oke. Mamung neng·ani dongjabamo. Da·ode iade 3-chi man·gen ine ma·sitraktrakenga. Mane 3 chang 5, 15 aro 3 chang 1, 3. Nibo iako. 3-chi man·gen iade. 3 chang 5, 15. Aro 3 chang 1, 3. Ike man·gen bamo. Aro iakoba gittamchi man·kuaigen, maike, nibo. Gittam changsa, gittam. Iano bonga, gni gitcha, unigimin iano 21 ong·gen, gittam changsni, 21. Indake. Mamung neng·ani dongja, altua, da·ode. 3825-ko mandake sana man·genok. 5 into 5 into 3 into 3 into 17 dake sabajok. Ia chonbatgipaoni sechengbo ascending order-o number chonbatgipaoni number dal·batgipaona sulsul dake. The 3 into 3 into 5 into 5 into 17. Da·ode iako maike sana man·genok. 3 into 3 de 3 square into 5 into 5 de 5 square into 17. Ian ong·aha prime factors of 3825. Ian ong·aha answer. Minit 10 ong·a hage. Ia number 5-ko katemine iakode, last number-ko na·song ka·iba iako. Apsana eban 5005-ko katna, number 4. Number 4, 5005. Solution. Da·si agangimin gita, last-o 5 ong·gipa number-kode pangnan 5-chi try ka·chengaibo. Je number-ba ong·china last-o 0 ba last-o 5 ong·ode, ua number-kode pangnan 5-chi a·bachenge ka·rongaibo. Na·songna easy ong·batgen dake ka·ode. Jade 5. 1. Bonga changsa ong·ode, bonga ong·gen, unigimin iano changsa. 0 0-kode sepalaibo apsan. Jade, iano sa. Bonga changsa, bonga. Machanche ma·sirikenggen mo. Da·ode 1001. Iade even number. Even number aro iako mai number-chi man·gen iko name dake chanchi nibo. Da·ode ia number-kode ia snichi man·gen. Ia tricks-rangko ma·sija ong·ode, na·song comment ka·ba anga skigene. Mai dake number-rangkora indakgipa number-chi divide ka·na man·gipa, mai dakgipa number-rangko number dal·ode, mai dake indakgipa number-chi sualna man·gipa number, indakgipa number-ni multiples mai dake ta·rake ma·sigen, ma·sija ong·ode comment ka·aibo, anga dingtangmancha video tarigen. Indiba iano indake explain ka·anga ong·ode exercise-ko solve ka·mitingo, skirorongo ong·ode bilongen man·dika nigimin, inkode dikin ka·angainaha. Da·ode mekechim. Sni changsa, sni, indibade 10. Ino gittam gitchagipaming, ia 0-de 30 ong·aha. Da·ode sni changbri ong·ode 28 ong·gen. Indibade 30. Da·ode gni gitcha, gni gitchagipaming ia 21. Sni changgittam, 21. Dake. Da·ode 143. 143-ban odd number. Nigimin ia number-ko maike man·gen, ma·sibo. Da·ode iako 11-chi man·gen. Maike. 11 changsa, 11. Indibade 14. Gittam gitchaa. Gittam gitchagipaming ia gittamingde 33. 11 changgittam, 33. Ong·aiaha ian. Nigimin maiken 500. 5500 samo 505 ong·ja. Equals maike sana man·gen. 5 chang 7 chang 11 chang 13. 5 chang 7 chang 11 chang 13. Ian ong·aha prime factors of 5005. Ia 5005-ni prime factors-ra maichim 5 into 7 into 11 into 13. Therefore, the prime factors of 5005 is, ine sebo, nike se nambata. 5 into 7 into 11 into 13. Ian ong·aha answer. Da·si agangimin gita na·song number 5-kode an·tangtang ka·aibo ine. Maina apsan daken ka·na nangaia, maming dingtangani dongja. Da·o next video-de number 2-ko ka·angskana joljol. Iachi. Ia kai. Number 1 matchotaha, ia number 5-kode na·songna ka·na donaia. Ma·sija ong·ode, man·telja ong·ode comment ka·ateba anga ja·mano ka·atna man·gen, indiba. Next video-de ia number 2-ko ka·angskana. Find the LCM and HCF of the following pairs of integers and verify that LCM into HCF equals product of the two numbers. Ia number 2-ko ka·angskana next video-de. Ripengskarang class 10-o poraigiparang donga ong·ode, jonggipa nogiparang class 10-o poraigiparang donga ong·ode, share ka·bo video-ko nimingna skie ra·china gita. Iasan. Aro channel-ko subscribe ka·e donbo.